HKBP Jalan Lurah Cimahi malam ini. Ala naeng pungkaonta nama parsermonanta di borngin on. Andorang so tapungka parsermonanta, martangiang ma hita sangombas di bagas rohanta be. Amen. Tapungka ma masuk, marende ma hita sian Sangap ni Jahowa nomor 677, ayat 1 dohot ayat 2. Mansai lambok Tuhan Jesus manjou, manjou Ho dohot ahu. Ida Ibana paima haromu, mulak ma Ho dohot ahu. Antong sai ro ma Ho, angka na sorat sai ro ma Ho, mansai lambok Tuhan Jesus manjou, pardosa mulak ma Ho. Unang Ho ganggu dapothon Tuhanmu, na manjou Ho dohot ahu. Jangkon asi ni roha ni Tuhanmu, sihophop Ho dohot ahu. Antong sai ro ma Ho, angka na sorat sai ro ma Ho, mansai lambok Tuhan Jesus manjou, pardosa mulak ma Ho. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Mangasahon Debata, sai hamonangan do ulahononta. Ngot ma Ho ale parhinaloan, tarsunggul ma ahu di buha siang ari. Pujionku ma Ho di tongatonga ni angka bangso. Ale Tuhan, endehononku ma Ho di tongatonga ni angka marga. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pardenggan basa na sumurung, na marpungu do hami dison, mangido tu Ho sian nasa rohanami, sai tambai ma haporseaonnami, jala pargogoi hami, asa tarulahon hami parange na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami. Sai ramoti hami ro di hasusuda ni bohalnami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata, turpuk epistel di borngin on, i ma na tarsurat di Kolose 3 Mamungka sian ayat 22 sahat tu ayat 25. Kolosse 3 ayat 22 sahat tu ayat 25. Hamu angka anak somang, oloi hamu ma angka indukmuna di tano on di na saluhutna. Unang ma pangoloi di mata hamu songon na mambuat roha ni jolma. Marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhan i. Sian rohamuna ma ula hamu nasa sibahenonmuna, songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Ingot hamu ma, sian Tuhan i do jaloonmuna siteanon ni balos ni i. Tuhan Kristus i ma oloi hamu. Ai na mangulahon hageduhon, porsanonna do na niulana i, so adong masa parnidanidaon di bohi. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Sangap ni Jahowa nomor 826, ayat 1 dohot ayat 2. Gohi Au Tuhan marhite hatami. Gohi Au Tuhan marhite hatami. Songon hudon na rumar do Au Tuhan di sumurmi. Gohi Au Tuhan marhite hatami. Au Tuhan marhite hatami. Gohi Au Tuhan marhite hatami. Na mauas do tondingku, o Tuhan, di hatam. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot di bagasan Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Amen. Syalom, horas ma di hita saluhutna amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Boi dope hita jumpang di bagasan tingki on, las ni rohanta di parsermonan WEG hurianta HKBP Jalan Lurah, Resort Cimahi, di bagasan bodari on, jala rap manghobasi dohot hami dison dohot inang sintua DR boru Siahaan, dohot sude angka petugas live streaming. Amang inang, hata ni Debata na naeng pinasahat tu hamu, i ma di parsermonanta di bodari on, i ma na nienet ma i sian Poda ni Raja Salomo, bindu 6, ayat 6 sahat tu ayat 11, Amsal 6 ayat 6 sampai ayat 11 kalau bahasa Indonesia. Hujaha ma di bahasa Batak, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Laho ma ho ale sigurbak ulu, marsiajar tu porhis. Parateatehon ma angka dalanna asa marbisuk ho. Nang so adong di ibana induk manang partogi manang pangarajai, sai dipadiri do bohalna di partaonan logo ni ari, dipapungupungu do sipanganonna di hamamasa ni gotilon. Sadia leleng on modommodom ho, ale sigurbak ulu. Sadihari pe ho hehe sian podomanmon. Otik nari modom, otik nari mondokondok. Otik nari mangusimpu tangan, laos peak modom nimmu. Jadi ro ma hapogosonmu songon halak panamun, jala haraparonmu songon halak parlombulombu, molo di bahasa Batak. Di bahasa Indonesia, hai pemalas, pergilah kepada semut. Perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak, biarpun tidak ada pemimpinnya, pengaturnya atau penguasanya. Ia menyediakan roti di musim panas dan mengumpulkan makanan pada waktu panen. Hai pemalas, berapa lama lagi engkau berbaring? Bilakah engkau akan bangun dari tidurmu? Tidur sebentar lagi, mengantuk sebentar lagi, melipat tangan sebentar lagi untuk tinggal berbaring. Maka datanglah kemiskinan kepadamu seperti seorang penyerbu, dan kekurangan seperti orang yang bersenjata. Demikian firman Tuhan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, mauliate ma di Tuhanta. Turpukta sadari on mansai tabo laho paingothon tu hita marhite hata ni Debata, boha, songon dia do sasintongna tujuan ni ngolunta, jala aha do sasintongna na gabe tacapai di tongatonga ni ngolunta, sahat tu bagasan tingki on, aha do na betul-betul sesuatu na tanikmati di bagasan ngolunta on na mambahen puas jala mambahen marhasonangan ngolunta sahat tu bagasan tingki on. Adong do deba prinsip ni halak. Saleleng mangolu ahu, ingkon hulului do na ringkot di ahu. Adong. Molo adong na prinsip songon i, pastina ingkon mangula angka siulaonna do imana manang karejo laho mangalului na ringkot di tongatonga ni ngoluna, dan dia bekerja. Ya. Bagaimana hasilnya? Itu juga terlihat dari bagaimana dia bekerja. Molo imana bekerja keras, pastinya tidak akan mengkhianati hasil. Tetapi kalau dia bekerja dengan, ya, sesuka hatinya, ya, pastinya hasilnya juga tidak sebesar apa yang diharapkan. Kan i do. Alai adong do jolma deba, molo boi nian unang pola karejo. Unang pola mangula ulaon. Na penting boi ahu mangan, na penting boi ahu minum, na penting boi ahu marhepeng, na penting adong di ahu arta. Iya. I do umbahen na adong dua kalimat na memang mempunyai makna yang berbeda, tetapi seolah-olah katanya sama. Na parjolo, adong istilah hidup untuk makan. Na paduahon, adong istilah makan untuk hidup. Ya. Dia do na tepat? Na boi antusanta, apakah makan untuk hidup untuk makan, atau makan untuk hidup? On do naeng na gabe hata ni Debata na tatangihon di bagasan bodari on, asa lam antusanta, sebenarnya tujuan kita untuk hidup, apakah kita hidup untuk makan atau makan untuk hidup? I do na gabe persoalanna, ya. I do na gabe persoalanna. I do makana amang inang, molo tapaihut-ihut buku Poda ni Raja Salomo manang Amsal di bahasa Indonesia, sasintongna molo tajaha do saluhutna angka pasal-pasal na adong di Poda ni Raja Salomo dohot angka ayat-ayat na adong di bagasan surat i, sude saluhutna isi ni poda manang kitab Amsal adalah berisikan ucapan-ucapan bijak yang datang dari Raja Salomo. Yang isinya adalah bagaimana orang yang membaca daripada pesan kitab Amsal ini, agar tujuannya adalah untuk mengetahui hikmat, didikan, dan yang menjadikan seseorang itu pandai, memiliki kebenaran, memiliki keadilan, memiliki kejujuran, dan untuk memberikan pengetahuan serta kebijaksanaan di tengah-tengah kehidupannya. On do tujuan ni Poda ni Raja Salomo. Ya. Artina di hamu angka amang inang, asa berhasil ngolu ni angka jolma na manjaha. Taringot tu kitab manang surat Poda Raja Salomo. Ya. Dan itu berlaku untuk semua orang. Baik itu anak-anak, baik itu remaja, baik itu naposo, baik itu orang tua, itu berlaku. Karena semuanya adalah bagaimana tentang pedoman hidup yang diajarkan berdasarkan pengalaman hidup. Ya. Pengalaman hidup. Agar seseorang itu memiliki hikmat dan kebijaksanaan yang ada dalam hidupnya, serta memperoleh keberhasilan yang sesungguhnya dalam hidupnya. Ndang na keberhasilan di dalam harta, ndang na keberhasilan di dalam jabatan, tetapi keberhasilan dari kepuasan hidup yang sangat-sangat dekat kepada Tuhan dan juga menjadi berguna bagi orang lain. On do na gabe tujuan ni Poda Raja Salomo, na nisurathon ni Raja Salomo di bagasan, tarlumobi ma di bagasan turpukta on. Nang pe di bindu 6 on, adong do tolu sasintongna yang menjadi pembanding atau yang dibandingkan oleh Raja Salomo dalam kehidupan manusia. Yang pertama itu adalah membandingkan orang yang benar dan orang yang fasik. Yang kedua, dia membandingkan orang yang jujur dan orang yang curang. Dan yang ketiga adalah dia membandingkan perbedaan tajam antara si malas dan yang rajin. Ya. Sehingga Raja Salomo, ketika dia memperbandingkan keduanya ini, maka semua orang yang membaca firman Tuhan dalam kitab-kitab, dalam ayat-ayat dan pasal-pasal yang ada dalam kitab Amsal, agar mereka mengerti dan memahami bahwasanya inilah yang harus diikutkan dan inilah yang harus disingkirkan di dalam kehidupan. Salah satu hata ni Debata na naeng sipasahaton tu hita saluhutna, yaitu perbedaan tajam antara si malas dan yang rajin. Orang yang memiliki sifat yang kehidupannya yang malas. Orang yang hanya pengennya tidur-tiduran, yang hanya pengen hidupnya santai, yang hanya pengen hidupnya ya begitu-begitu saja. Kalau bisa angkat kaki datang uang, angkat kaki datang uang, dan segala macam tanpa bekerja. Dan membandingkan tipe orang yang rajin, yang rajin bekerja, seorang pekerja keras yang tidak kenal lelah, yang walaupun dia bekerja, tetapi dia juga bersyukur terhadap apa yang dia miliki. Ya. Dan ini tujuan dari firman Tuhan pada saat ini adalah kepada orang-orang yang memiliki sifat yang malas dalam hidupnya. Ya. Tuson do hata ni Debata. Ra, mungkin ra, haonaonna pe adong do tu hita on. Ndang i do? Adong do tu hita on. Alai ba artina pos roha ni Tuhanta, angka hamu amang inang na manonton via YouTube channel ni hurianta na rap beribadah partangiangan parsermonan di bagasan baudari on, ruas ni hurianta saluhutna manang di dia pe hamu maringanan, didok roha nian, ndang na gabe ciri-ciri sigurbak ulu manang ciri-ciri pemalas hita. Ate. Artina orang-orang na rajin do hita ate kan? Rajin di bagasan jabunta, rajin di bagasan angka ulaonta, rajin di bagasan keluarga, tarlumobi ringgas mangula ulaon di adopan ni Tuhan i. Ingkon songon i do hita. Ya. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Hata parjolo dipasahat do tu angka na malas manang tu angka sigurbak ulu molo di bahasa Batakna. Ale sigurbak ulu, laho ma ho. Disuru ma sigurbak ulu on manang na malas on asa marsiajar tu porhis. Ai tor ise do ro porhis on? Ai boasa di Poda ni Raja Salomo bindu 6 ayat 6 on disuru hita marsiajar tu porhis? Ai na so adong do naeng umpama na asing naeng tudosanna, boasa ingkon tu porhis na levelna sasintongna di torunta? Artinya dia hanya di dalam sebuah kapasitas level binatang atau hewan, kita sudah menjadi level manusia ciptaan Tuhan yang paling baik, ya, yang paling sempurna di antara ciptaan lain, yang memiliki akal budi, yang memiliki pikiran dan hal segala macamnya. Boasa disuru si Raja Salomo hita marsiajar tu porhis, on ma na gabe sungkun-sungkun. Alai disambung ibana do. Laho ma ho tu porhis, marsiajar ho tu porhis, parateatehon ma dalanna, asa marbisuk ho. Ninna ibana. Tor songon dia do dalan ni porhis on? Ninna ibana. Alai di ayat 7 didok do, na so adong di ibana induk manang partogi manang pangarajai. Ya. Jadi molo porhis i, pagi, siang, sore, artina bekerja do nasida. Bekerja keras. Mangalului angka sipanganon na ringkot di nasida. Ndang pola suruon, laho do ibana. Ndang pola adong uluanna. Dia tidak harus dipimpin. Ya. Dia tidak harus diajari atau dia tidak harus diarahkan. Hanya bermodalkan mungkin antena yang ada di kepalanya yang bisa mendeteksi di mana keberadaan makanan, lalu mereka akan bergerombol untuk mencari, mencari, mencari sampai dapat. Lalu ketika mereka dapat, maka tidak langsung dinikmati. Alai jolo dipabuati do otik-otik. Itarui otik-otik sipanganon i, ndang i do? Dia tidak dipimpin. Ndang pola adong na mandok, "Hei, laho tusan." Ndang ingkon laho nasida mangula angka ulaonna, ingkon disi uluanna manang pimpinanna baru dia kerja. Kalau tidak di situ pemimpinnya, baru dia tidak bekerja. Ndang songon i, berarti jolma do i. Jolma do sisongon i, anggo porhis ndang berlaku songon i. Ate. Anggo angka jolma tong, molo antar disi uluanna, pimpinanna, antar ringgas ma on mangula ulaonna ate. Na lucu, na so ulaonna pe diulahon. Boha ma naeng mambuat roha? Boha ma asa boi dapot sanjungan sian pimpinanna? Alai molo ndang disi pimpinanna manang ndang diawasi, ba olo ma ra ndang diulahon angka ulaonna. Ndang i do? Godang do disi songon i. Ya. Sarupa do i dohot tungkang. Molo tungkang on sipata, molo ndang diawasi, olo do holan i ma dikarejoi, lambat, huhut marisap. Olo do na sokitokki minum kopi do segala macam. Alai molo disi pengawasna, baru pe mangula angka ulaonna nasida. Ya. Baru pe angka diulahon imana ulaonna. Alai i be tutu ingkon iarahon, karejoi on, ho tuson, ho tuson, ho tuson, ho tuson. On ma tuson, jongjong pengawas do angka segala macam, baru pe diulahon. Tetapi bagi semut tidak berlaku, dia tidak peduli mau itu ada pemimpin, mau itu tidak ada pemimpin. Yang penting dia tahu bahwa tugasnya adalah bekerja. I ma porhis. Jadi dia mampu memimpin dirinya sendiri. On ma porhis. Ya. Ndang pola diatur, ndang pola diarahkan. Mereka dapat melaksanakan tugas dan tanggung jawab mereka masing-masing. Ya. Dan mereka juga tidak mau mengatur orang lain. On ma porhis. Ya. Anggo jolma mangatur halak do imana boi, alai mangatur diri sandiri mungkin ra antar hurang boi do ra ate. Ya, mungkin begitulah. Ya, seperti itulah sifat manusia yang hanya memikirkan untung rugi. Kalau kukerjakan, aku mau beruntung, tapi kalau nggak kukerjakan, ah, aku tidak mau ah. Capek ah, malas do segala macam. I ma parjolo. Na paduahon di hamu angka amang inang, sifat daripada porhis adalah pekerja keras dan senantiasa bekerja dalam musim panas. Karena apa? Didok di ayat 8, sai dipadiri do bohalna di partaonan logo ni ari, dipapungupungu do sipanganonna di hamamasa ni gotilon. Bahasa Indonesia dikatakan, ia menyediakan rotinya di musim panas dan mengumpulkan makanannya pada waktu panen. Nah, i do. Hea do hutonton kartun. Kartun on cerita ni kartun Malaysia do. Sai hira kartun ni Upin dan Ipin. Alai judulnya molo ndang sala, Pada Mulanya. Jadi molo adong cerita film kartun di MNC na hea ditonton angka ianakhonta, Pada Mulanya, ninna i, au pe lomo do rohangku manonton i. Lomo hian do rohangku manonton i. Karena apa? Karena ada kisah-kisah yang memberikan sebuah pesan moral. Ya, memberikan pesan moral. Nah, gitu. Jadi di cerita on, kisah tentang semut dan belalang. Gitu. Molo belalang on, holan na marmusiki, marbiol ma ulaonna, marbiola, marbiola. Alai anggo porhis on, karejo do di tingki musim panas, ya, sebelum musim dingin, ya. I do. Jadi di dia adong sipanganon, ro do porhis on laho mambuat, jala papunguonna ma tu asarna, dibuat dipapungu tu asarna, dibuat dipapungu tu asarna. Di sada tingki, ro ma belalang on. Sambil dibaen ma, sambil marpiano ma imana, didok ma tu semut i, "Eh, semut, kenapa kalian capek-capek bekerja? Apa yang kalian kumpulkan?" Ro ma porhis on, didok ma, "Kami mengumpulkan makanan. Karena sebentar lagi akan musim dingin," ninna. I do. Ro ma belalang on. "Ah, sebentar lagi musim kering," ninna imana. Jadi ro ma belalang on, didok ma, "Kenapa kau takut? Ini banyak makanan yang melimpah di hutan ini," ninna. "Lihatlah, aku sangat mudah mengambil makanan. Boi do habang ahu tusan, hubuat. Boi do ahu manjangkit tusan, hubuat. Boi do ahu mangalumpat tusan, hubuat, huallangkon. Sambil modom pe ahu, boi huallang." Ndang i do. "Sambil mardalan-dalan pe ahu, boi huallang. Lomongku naeng aha naeng huallang di hutan on," Ina amana, ai ndang pola papungu-punguon i. Alai ro ma porhis on, didokkon ma. Unang songon i ho. Tongkin nai musim kemarau nama. Molo so adong bohalmu, molo so adong sipanganonmu na disimpan ho, mate ma ho annon, inna. Alai ndang percaya belalang on, ah, ndang percaya ho tusi. Tumagon ma hita eta, marende-ende ma hita, marmusik ma hita, manortori ma hita, martopa-topa ma hita. Ndang pola pingkirhononta tusi. Molo sogot-sogot ma i, anggo sonari, ba, manahan ma hita, marpesta-pesta ma hita, inna. Alai porhis on tetap tidak mau. Daong. Ingkon karejo do hami, inna. Songon i ma ninunutan ni porhis on ma ulaonna. Ibuat sipanganon, itaruhon tu asarna. Ibuat, itaruhon tu asarna. Alai anggo belalang on, si hapor on, holan na marmeam-meam ulaonna. Dung i di sada tingki ro ma musim kemarau. Jala berkemarau kepanjangan ma on. Ndang i do. Mahiang ma sude angka suansuanan. Jala mahiang ma aek i sunge. Kering ma sude. Ndang adong be sipanganon na naeng iallang si hapor on. Ndang i do. Laho imana habang tuson. Ndang adong be bulung-bulung na naeng allangonna. Laho ibana mangalumpak tusan, kering. Ida imana angka bulung-bulung na adong di batang ni hau. Mauas imana, laho ibana tu sunge na biasa laho manginum, nanggo satetes pe aek ndang adong be disi. Hape male ma imana. Male ma butuhana, male ma. Ujungna pingsan ma belalang on di cerita on. Hape lewat ma porhis on. Ida ma, bah, pingsan dong angka si hapor an. Aha do na masa nai? Diida ma. Ibuat ma tu sarang ni porhis on. Dung i di tingki siuman ma si hapor on, disungkun si hapor on ma, ai dia ho, inna. Pos ma roham. Di inganan na tabo do ho nuaeng dison. Hubereng ho pingsan, peak. Jadi ibuat hami ma tuson. Ra na mauas do ho dohot na male. Antong inum ma aek on jala allang ma sipanganon. Holan diallang imana, tarsonggot ma si hapor on, ala diida imana sude aek na di adong di sarang manang di hasar ni porhis on sipanganon sude dohot aek. Dung i ro ma si hapor on, didok ma, disungkun ma porhis on, ai boasa godang sipanganon dison? Dung i ro ma porhis on, didokkon ma, i do makana da bah. Di tingki adong waktu, ingkon manat jala jaga ma ho. Nunga hupaingot hian ho najolo. Ro nama sada musim kering, kemarau na ganjang. Bohali bohalmu. Papungu sipanganon na ringkot di ho. Papungu aek na naeng siinumonmu sogot. Ala di tingki musim kering haduan, ndang dapotmu sian panganon, ndang dapotmu be aek na naeng sipanganonmu dohot na naeng siinumonmu. Jadi, asa iboto ho, hapor, bekerja mangula pe hami keras na sailaon, hunikmati hami ma sonari, inna porhis on. Jadi pelajaran na berharga do hape na pinasahat ni Pilimon, artina amang inang. Ya. On ma na didok ni turpuk on. Di ayat 9 nunga dipasingot hian, sadia leleng on ho modom-modom ho, ale si Gorbak Ulu, sadia ari pe ho hehe sian podomanmu, otik nari modom, otik nari mondok-ondok, otik nari mangunsimpu tangan, laos peak modom. Songon aha ma ende ni Mbah Surip itu ya? Bangun tidur, tidur lagi. Ini mana kan? Bangun, tidur, tidur lagi, bangun, tidur lagi. Ini mana? Adong do songon i endena kan? Ai nga monding mangende songon i, ya. Holan na modom ulaonna, holan na modom. Adong do jolma songon i, otik-otik modom. Ai adong do jolma sampe 2 ari modom. Dung on holan naeng mangan, holan sai mangan, modom. Butong jinakon ma. Didok tahe songon i, butong jinakon ate. Na adong do songon i. Nah, i do makana di ayat 11 didok poda ni Raja Salomo, jadi molo tung ro hapogoson sogot di ho, ro ma i songon panamon. Haraparon ma ho songon halak parlombu-lombu. Jangan salahkan Tuhan jika kemiskinan itu datang kepadamu, jika engkau hanya tidak tahu mencari, tidak tahu bekerja, dan tidak tahu mensyukuri apa yang telah ada padamu. Na i rimpu do ra. Ah, holan mangido au, martangiang au tu Tuhan i. Mangan do au sogot, inna ibana. Ai adong do sala na manafsirkon Matius 7 ayat 7 i. Ya, lului lehononna do tu ho, tuktuhi bungkaonna do tu ho. Kan? Adong do sala manafsirkon sisongon i. Ya. Adong do jolma songon on berprinsip, ah, biarlah Tuhan itu, iboto Tuhan i di, inna. So tung dirimpu hamoraon i madabu sian langit. Tidak. I do makana dilehon Debata tu hita kesempurnaan di tubuh. Dilehon Debata tu hita tangan dua, jari-jari 10. Dilehon Debata tu hita simalolong. Dilehon Debata tu hita paranggoan. Dilehon Debata tu hita parminigian. Dilehon Debata tu hita pamangan. Dilehon Debata dua simanjojak. Dilehon Debata tu hita pingkiran dohot roha. I do makana disuru Debata hita mangula, tetapi ketika Tuhan ingin mengatakan bahwa carilah, maka Allah sudah terlebih dahulu memperlengkapi hidup kita dengan tubuh kita yang baik ini. Jadi tahamauliatehon ma amang inang. Saleleng hita hipas, saleleng hita boi mangula angka ulaonta, ulaon na sintong di adopan ni Debata. Kita bekerja keras, tidak mengharapkan orang lain, tidak mengganggu orang lain. Ya, mensyukuri apa yang kita miliki, tidak sirik dengan kehidupan orang lain, mensyukuri hasil yang kita miliki, menikmati apa yang kita miliki, dan juga yang kita miliki juga harus dinikmati oleh orang lain. Disi do sasintongna kenikmatan hidup. Ya. Disi do kenikmatan hidup. Nah, amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, antong mari kita semakin giat lagi bekerja. Alai sebelum kita bekerja, awali setiap kegiatanmu dengan doa dan minta perlindungan dari Tuhan. Gitu. Jadi dung ho amang inang, martangiang ho tu Tuhan i, marende. Jaha hata ni Debata, saayat manang dua ayat di manogot ni ari, dua ayat manang saayat dung bodari, martangiang, marende, mangalompit tangan, mandok mauliate, mangido pandonganion Debata, asa ajaronna hita, asa gomgomonna hita, asa arahononna hita. Ya, agar hidup kita ini adalah betul-betul hidup yang kita nikmati. Hidup yang sangat-sangat menikmati adalah bukan karena banyaknya harta yang kau miliki, tetapi hidup yang dinikmati adalah bagaimana engkau bersyukur atas apa yang kau miliki. Tetapi semuanya itu harus dengan bekerja keras. Nah, amang inang, selamat bekerja ma di hita saluhutna. Selamat mensyukuri ma apa yang ada pada kita. Selamat menikmati apa yang ada pada kita. Dan ingat, apa yang ada pada kita itu titipan Tuhan. Ndang milikta i ate, titipan Tuhan. Dan titipan Tuhan ini harus kita pertanggungjawabkan, kita pergunakan. Nah. dan juga menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata Amanami di bagasan Anakmu Tuhannami Jesus Kristus. Ale Tuhan, diramoti Ho do ngolunami. Dipasupasu Ho jala dipadao Ho hami sian parmaraan. Boi hami mangula angka ulaon di bagasan sadari on, rap marlas ni roha dohot keluarga, dipadao Ho angka nasa parmaraan tarlumobi di pandemi Covid-19 na masa di bagasan hasiangan on. Nang pe di bagasan angka kekhawatiran hami mandalani ngolunami di bagasan tingki on, alai mauliate ma Tuhan. Tongtong do dipadao Ho hami sian saluhutna angka parmaraan i. Ale Tuhan Debata, di las ni rohanami, mauliate ma. Dijou Ho hami rap dohot dongannami sahaporseaon di bagasan partangiangan parsermonannami bodari on. Mauliate ma Tuhan. Boi hami manangihon hataM na badia i. Mauliate ma dipaingot Ho hami Tuhan, asa unang songon sigurbak udu hami. Alai asa marsiajar hami tu porhis na ringgas mangula ulaonna. Nang pe so adong di ibana induk manang partogi manang pangarajai. Alai sai dipadiri ibana do bohalna di partaonan logo ni ari, dipapungu-pungu do sipanganonna di hamamasa ni gotilon. Tuhan, ajari hami asa songon porhis hami Tuhan, mangula angka ulaonnami di bagasan hasiangan on. Asa boi hami Tuhan menikmati ngolunami on. Nang pe songon dia angka ulaonnami, nang pe songon dia hasil di angka na niula ni tangannami, ajari hami Tuhan mandok mauliate di saluhutna angka denggan ni basaM. Tuhan, padao sian hami roha na so suman, roha na gumarapus, ketamakan, iri hati, dohot angka na so denggan di adopanMu da badia. Ale Tuhan, pangke ma ngolunami on tongtong. Jala pangke ma aha na adong di hami, na diboto hami titipanMu do ale Tuhan, sude angka arta na di hami. Asa gabe habaoran ni pasupasu hami ale Tuhan di angka dongannami na humaliang. Tuhan, ajari hami asa tongtong hami Tuhan mangajari angka ianakhonnami sundut naposo. Asa tongtong boi pajonokhon diri tu Ho ale Tuhan. Jala asa tongtong bulus nasida mangula ulaon di bagasan serep ni roha, sai tongtong mandalani ari-ari ni ngoluna di bagasan las ni roha na sian Ho. Hupangido ma Tuhan naposoM on. Ramoti ma sude ruas ni huriaMi, manang di dia pe nasida maringanan. Dohot ruas ni huriaM na secara live streaming rap beribadah dohot hami dison ale Tuhan. Na adong di na luat na dao dohot na jonok pe tu hami, tongtong pasupasu ma saluhutna nasida. Tuhan, lehon hahipason, ganjang ni umur, gogo na imbaru, roha na bisuk, dohot pantas na marroha tu sude ruas ni huriaM on. Padao sian hami angka hajahaton, angka parmaraan, angka sahit, dohot angka songgotsonggot. Pasupasu angka ianakhonnami Tuhan, manang di dia pe angka ianakhonnami maringanan. na dao dohot na jonok, naung berkeluarga, dohot na di bagasan perkuliahan parsikolaan, dohot di angka na metmet pe Tuhan ro di pahompunami, natuatuanami, hahaanggi ibotonami, sude tahe angka na hinaholongan. Hupasahat hami ma tu tanganmu ale Tuhan. Ramoti ma sude saluhutna. Padao sian hami Tuhan virus na masa on. Virus na so marhaujungan dope, na so adong dope dapot vaksin, alai pos rohanami Tuhan. Di tingki ari na jempek, di ari na mangihut, lehononmu do Tuhan parbinotoan, asa salpu ma nian virus na masa on sian tongatonga ni portibi on, jala asa boi hami Tuhan mangula angka ulaonnami di bagasan las ni roha songon ngolunami di angka na naeng salpu. Ale Tuhan Debata, ditangihon hami do Tuhan ruas ni huriami. I ma pangidoan sian inanami Sina Sirima, na di ari naung salpu marujung ngolu anak sian angkangna, i ma Tuhan hinorhon ni kecelakaan. Ale Tuhan, mansai hansit do dihilala keluarga i. Di parlao ni sada ianakhon, ala ni ro parmaraan di tongatonga ni ngoluna. Alai nang pe songon i ale Tuhan, hupasahat hami ma keluarga i tu tanganmu na badia i. Lehon ale Tuhan gogo dohot penghiburan na sian Ho. Apuli ibana Tuhan natorasna. Lehon Tondim na badia i mangajarajari. Asa di tingki na jempek on hatop ma laho angka partangisan sian ngoluna. Asa boi tulus roha ni keluarga i di na laho patulushon saluhutna angka na masa, na so pinagaman, na niluar ni hagogoon ni hajolmaon. Tu Ho ma hupasahat hami keluarga i ale Tuhan, pasupasu ma. Dohot sude angka ruas ni huriami pe Tuhan, asi ma roham, ramoti ma saluhutna. Di angka na marsahit pe, Tuhan, paherbang ma tanganmu. Lopokhon ma tu saluhutna ruas ni huriami dohot naposomi. Buat ma parsahiton i Tuhan sian pamatangna. Lehon hamalumon. Asa boi marhasonangan jala boi nasida hehe sian parsahitonna, boi nasida Tuhan tongtong dipangke Ho. Gabe habaoran ni pasupasu do angka dongannami, humaliang. Mauliate ma. Mauliate ma Tuhan, mansai godang dope na naeng sipangidoannami, alai Ho ma na mamboto aha na di bagasan rohanami be. Patulus ma i Tuhan, hombar tu na lomo ni roham. Mauliate ma ale Tuhan, on ma tangiangnami, na pinasahat hami marhite Anakmu Tuhannami Jesus Kristus, asi ma roham. Martangiang hami tu adopanmu. Amen. Oke, mauliate ma tutu di amang panditanta na mambuathon jamita di borngin on. Nunga tung bagas nangkin dipatorang amang tu hita, nga rap manangihon hita. Holan on amang adong nangkin na tarborsit di rohangku, songon sungkunsungkun. Memang hera sungkunsungkun ni anak SD do, alai pangantusionku amang, apakah orang Kristen hidup bermalas-malasan itu atau sigurbak ulu itu berdosa? I ma songon sungkunsungkunku amang. Bagaimana caranya supaya jangan bermalas-malasan gitu amang? Oke, mauliate ma di Tuhanta. Ya, sambil kita juga bisa, ya, menyapa-nyapa ya, amang inang. Memang mansai ragam do na taida memang di hasiangan on ate. Molo pinikiran nian angka na ringgas i, ba mamora ma. Alai angka na malas i, angka na sigurbak ulu i, ba Na pogos ma. Nah, i do. Nang pe memang sipata adong do kenyataan na ringgas i hape mapogos. Hape na malas i balas gabe mamora, ninna. Alai nang pe songon i ndang na tusi hita laho. Alai memang realita ni kehidupan do na pinasahat ni poda ni Raja Salomo marhite-hite pengalaman na diida ibana. Kan i do pengalaman do tong. Karena pengalaman adalah guru yang paling berharga. I do. Artina, dipaingot poda ni Raja Salomo tu hita, asa boi hita mangula ulaonta, bisa kita bekerja keras untuk mendatangkan kebaikan. Nah, i do. Firman Tuhan pada saat ini tidak mengucapkan memang secara, ya, secara gamblang, yang rajin itu akan menjadi kaya. Tetapi dia hanya mengatakan di ayat 11, "Si pemalas, hai pemalas, kapan lagi engkau akan bangun dari tidurmu? Tapi jika engkau terus bermalas-malasan, maka datanglah kemiskinan padamu seperti seorang penyerbu, dan kekurangan seperti orang yang bersenjata." I do ibana. Artina, i do dipaingot ibana, asa unang sisongon i hita, asa unang songon i hita. Ya. Bagaimanapun persentasenya, tetap orang yang malas itu pasti akan memiliki kemiskinan dan kekurangan. Walaupun tidak selamanya yang miskin itu adalah pemalas, tidak selamanya. Tetapi lebih banyak adalah seperti itu. Alana didokkon poda ni Raja Salomo tong pemalas yang suka tidur-tiduran, ya, yang tidak mengerjakan pekerjaannya, yang tidak suka bekerja keras, yang hanya melipat tangan di perbaringannya, yang hanya tidur, yang hanya, ya, menuruti keinginan tubuhnya, ya. Seperti itu. Ya. Sarupa do i. Talangi indahan na tabo, talangi sipanganan na tabo, alai molo ndang olahraga, ya sama aja kita menimbun penyakit, kan i do? Menimbun penyakit i do tong. Alai molo talangi na tabo, alai ringgas hita olahraga, rupani, ya pastinya penyakit itu juga, ya, tidak tertimbun. Nah, jadi mardosa do i, ya mardosa, pastinya berdosa. Kenapa? Karena dia tidak memanfaatkan pemberian Tuhan. Jadi ingat ya, jangan salahkan Tuhan jika kemiskinan itu datang padamu, tapi jika engkau malas bekerja, unang salahon Debata. Ah, songon on do ngolungku Tuhan, songon on lapatanna au ro mamuji Ho, hape sai hupangido do tiap manogot, lehon tu au hamoraon, lehon tu au hamoraon. Boha do carana dilehon Debata hamoraon, hape ibana ndang mangula ulaon. Nah, kan itu. Itu makanya saya katakan tadi, Tuhan memberikan kepada kita kesempurnaan tubuh yang bisa dipakai. Tangan, kaki, mata, telinga, hidung. Terlebih Tuhan memberikan kepada kita akal budi dan pikiran. Jadi diajari Debata do hita. Gitu. Diajari Debata do hita bekerja. Tapi Yesus mengatakan, "Jangan kau bekerja untuk makanan sesaat." Jadi jamita di bagasan renungan harianta, di bagasan minggu on, ya, mengarahkan kita agar tidak mengutamakan atau tidak hidup di dalam sifat keinginan yang hanya sementara. Itu makanya saya katakan tadi di bagasan jamita i, mana yang lebih, mana yang sebenarnya tujuan hidup kita? Hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Ya, jadi molo hidup untuk makan, ya sama aja kita seperti, maaf ya, seperti binatang. Binatang kan begitu. Dia hidup untuk makan. Alai hita manusia tidak. Kita makan untuk hidup. Makanya kalau mau makan, bekerjalah agar kita hidup. Ya. Nah, jadi tetapi jangan menjadi tujuan kita adalah makanan yang sementara. Yesus mengatakan begitu, ya. Jadi unang gabe ngolunta on tujuannya adalah kepada makanan yang bersifat sementara. Alana holan taala sipanganon 5 jam atau 6 jam, male muse, mangan muse, male muse, segala macam. Ya. Nah, jadi ketika Tuhan memberikan kepada kita tubuh, ya, pergunakanlah dengan baik. Ya. Hasilnya, biarkan Tuhan yang memberikan. Ya. Karena hasil pekerjaan kita dan jerih payah kita itu, walaupun kita nikmati, tapi jangan katakan itu adalah hasil sepenuhnya dari kerja kerasmu. Tetapi biarlah sepenuhnya itu adalah karena ajaran Tuhan dan kita mau bekerja keras. Nah, mauliate ma inang sintua nami. Kita sapa-sapa dulu, Amang, yang ini. Oke. Jadi, selamat malam ma hamu angka amang inang ruas ni huria. Inang Herlina, Tiurma Sitompul, Clara Benedikta, Bagus Pujiantoro. Ini kayaknya helanya Inang Nyonya Pendeta Simbolon kayaknya ini, boru Sianturi. Molo ndang salah. Ya. Ama Bagus Pujiantoro, Epson Sitompul. Kalau nggak salah ya, kalau tidak salah. Tapi boleh nanti Amang Bagus Pujiantoro mengkomen di bawah, apakah benar atau tidak. Amang Sitompul Epson, Inang Rosnani Habiahan, Inang Delima Tampubolon, oh, ketua perempuan. Seksi perempuan. Inang Nyonya Sintua K. Sianipar, boru Sirait, Inang Aspita Sirait, ya. Ompung Petra, horas Inang, Rosmawati, boru Sitompul, Ernawati Hutasoit, Leni Panggabean, Saur Malimbung, Dumaria Tambun, Monica Channel, horas. Yosi Siahaan. Yosi Siahaan, ini Nyonya B. Simbolon. Ya, sehat ya, Inang sama bayinya ya. Wine Pasaribu. Halo, sampai salam pada Bapak Mama dan Iin ya, sama Yong. Angelika Tamada, Gilbert Pardede. Oh, ini baru hebat, anaknya menonton. Dengan mama. Bapaknya di sini melayani Tuhan. Mamanya juga, iya. Amang Sintua, oh, Nurmala Sirait, ya, ini mamanya ini. Mamanya. Amang Sintua Wilson Simatupang, horas. Frida Sirait. Horas, orang Kalimantan. Bidan Kalimantan. Ya, Tuhan berkati ya. Inang Bindo Pasaribu, Eslina Sinaga, horas Inang. Inang Nurmaintan Sitompul, horas Inang. Horas Vietnam. Rentia Simanjuntak, horas. Pinta Simanjuntak, Tiarli Sidabutar, Rosdiana Sitompul, Inang Trice Sitorus, Nyonya Simanjuntak ini ya. Inang Irma Luciana Panjaitan. Kemudian Inang Rosmawarni Sihite, Inang Dortiana Hutabarat, Inang Roslina Girsang. Horas ya Inang. Inang Sina Grima, ya Inang, jadi sudah kita doakan ya. Ya, sampaikanlah salam kami Inang kepada keluarga kakak Inang. Kami turut berbelasungkawa atas kepergian anak kita ya, karena kecelakaan. Tuhan yang memberkati ya Inang ya. Kemudian Amang Sudiman Bandung. Horas Amang, Amang Charles Simanjuntak. Ini Amang Brigjen ya? Amang Brigjen, horas Amang. Ya, Ketua Pembangunan Gereja kita, HKBP Jalan Lurah. Amang Sintua Effendi Hutahaean, horas Amang. Inang Lisda Katerina M. Oh, horas, salam dari Riau. Horas Inang. Duma Siburian. Oh, ini mamak saya nih. Orang Pancur Batu. Ya, kemudian Frida. Oh ya, Frida Sirait. Ya, sama-sama itu ya. Tuhan memberkati ya. Salam sama calon dan keluarganya. Jadi, i ma Amang, Mauliate ma di Tuhanta. Semoga firman Tuhan pada saat ini dapat kita lakukan dengan kekuatan kepada Tuhan. Mari kita semakin giat lagi bekerja untuk Tuhan dan untuk menjadi berkat bagi orang lain. Oh, inang Amang Mintoni Pasaribu. Ya, Wine tadi borunya. Iya. Mintoni Pasaribu bapaknya. Di Pasaribu. Horas ma. Horas ma di hita. Pinasahat ma muse tu inang situata melanjutkan. Tauduti muse acara. Ya. Oke, tauduti muse acaranta, marende hita annon sian Sangap ni Jahowa nomor 691 ayat 1 dohot 2. Alai dung sidung hita marende, pinasahat ma tangiang. Pokok-pokok doa na naeng sitangiangkononta i ma pandemi COVID-19 segera berakhir di portibi on. Suang songon i nang angka tim medis na menangani angka na marsahit corona. Suang songon i nang angka pasien pe dohot angka na berduka hinorhon ni COVID-19 on, porlu do sitangiangkononta amang. Suang songon i nang jemaat yang sakit, terlebih jemaat HKBP Jalan Lurah. Suang songon i nang angka ianakhon ni huria na mangalului karejo asa boi taboan asa dapotan karejo. Suang songon i nang angka sirongkap ni tondi ni anakhon ni hurianta. Taboan ma i tangiangta inang. Suang songon i nang angka parungkilon na masa di keluarganta, boi ma taboan i tangiang, sada annon sian anggota keluarga mambuathon tangiang pangondianon. Nuaeng marende ma hita sian Buku Ende Sangap ni Jahowa nomor 691 ayat 1 dohot ayat 2. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki, roha nang pambahenanku, saluhutna tingkingki. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Pakeonku ma tanganku, ndang ula lomona i. Manguyuthon Tuhan i. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Amen. Tapapungu ma peleanta, marende ma hita sian Sangap ni Jahowa nomor 763, ayat 1 dohot udutna. Jesus dongan ni las roham, Jesus sipangurupim las roham. On haporseaonmi dohot las ni rohami, pardonganhon Jesus i las roham. Las roham, las roham. Mardonganhon Jesus i las roham. Marsinondang ma di ho bintang panghirimon i. Mardonganhon Jesus i las roham. Molo Jesus dongan ni las roham, jagaonna tondimi las roham. Tiruonmu ma tongtong dame nang holongna i saleleng ni ngolumi las roham. Las roham, las roham. Mardonganhon Jesus i las roham. Marsinondang ma di ho bintang panghirimon i. Mardonganhon Jesus i las roham. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami ikut pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Shalom, horas, Amang Inang, terima kasih pelayanan yang bisa kami berikan pada malam ini dengan Inang Sintua Daeboru Siahaan. Jadi ini Inang Sintua Daeboru Siahaan, amang itu amang Togatorop. Ya, Amang itu Amang Togatorop. Nah, serta semua tim multimedia. Jangan lupa kita amang inang, hari Minggu juga kita akan beribadah pukul 7.30 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak. Kebetulan 10.30 hari Minggu akan ada penahbisan tiga orang calon sintua. Jadi dari tiga orang calon sintua kita ini, dua orang calon sintua kita yang aktif sampai sekarang itu adalah tim multimedia. Satu amang calon sintua JN Panjaitan dan amang calon sintua NTH Pardede. Ya, nanti hari Minggu ini mereka berdua akan ditahbiskan oleh penatua. Tinggal naposo kita dua orang, Gary Simanjuntak dan Andre Nainggolan. Mungkin 10 tahun lagi lah jadi penatua ya. Jadi ima saotik sian hami amang, selamat malam, horas, Tuhan memberkati.